Eskuru yogoroso ya St. Patrick's Mosocho nigo yagokeire amachibu ya matemo y'ikirasi kya 5 na 3 ase bane kiribuna nigo eskuru ya serikali yabereke gokori ubuya okwana nigo barirabuna nigo aborokiwa batano babete bakonyora amagisi chiminye gochigoro ase baganire kugendera no moyoyo ase bairaneri abayibuli naboigo aborokia naboigo aborokiwa mbiamono asoko bwatrana elinda kweneki onsi aikiranire Mulikito Hamisi Josephat Namange Chinga kichisukuru imense ya Kenya chigenda tukabari chiko chingera amachibu yamatemu y'ikirasi ya 5 na 3 yoma konyara kabagogweta bono nigo eskuru ye serikali ya St. Patrick's boigom egenda tukabago chingera amachibu ayo magigam ya bana batano konyora amagichiminye go chigoro asa malieta igonkoro kwa nation oga omwalimu manene we school ya St. Patrick's Mosocho eskuru yeiga ne eskuru anana kapisa ase Kisii County a population ya candidates last year igo barenga abana emiyemo ne 52 na isa na batano omo 176 asa abana baiga bonsi abana batano banyoreta magisi 400 gochigoro alafu abana 86 banyoreta magisi 300 gochigoro. Ninamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pia ninawashukuru walimu na wazazi kwa kuwa nasi hadi siku hii. Ninawapongeza walimu wote kwa kazi nzuri waliofanya mwaka huu. Aswa ninampongeza mwalimu wa darasa Bi Millicent kwa kutuelekeza. I'm happy for the results that came out. I thank my teachers and parents who have been with us from the first and then Magayaye omwaziri Ezekiel Machogu kubatuka amachibu ayo ya matemu bono nigo chiskuru cy'abantu bene cyarokane chigokora buya kurinde eye skuru ye serikali gati chiskuru chinge echenyera ko bachikoenekya ngachenyera ko ba chikoenana amachibu ayakogokia aseboigo wetania abana 54 banyara ko bakonyora amagisi chimisatu gochigoro kwena abalimu baito asenga kibuna torega abune board management ya torama board agato ja sabalimu yatonya ibaramu na ndi nenjira yemekogera amatoke abere sukuru ye amaya abana baito bakorire buya asengenje yo mukyobo ekiba eteire amatemu etobegere tikokora amatemu mbalenge na bwoba ebakoreta amatemu nali bakora butambe. I want to thank God because every stakeholder here was disciplined and ready to support us. Omwalimu omanene bw'eskuru ya St. Patrick's Mosocho nigo abulire ababwatani abechisemi naboiga serikali osoana na kweneke buna ebirasi byenyereko bikwagachwa ase skuru iyo naboigo chinyomba chiekebara echira chikoba chikokonya omubaro bw'abana abange abale ase skuru iyo ntobwate amakongu aito gose challenges bune skuru eye mayabone linga ntobwate ebirasi bisaine ya kabere ntubwati chicho chisaine ya gatatu ntubwati abalimu baisaine otuwarenge ko boli stakeholders gose tokoroka bashikadau banje baiche tubwaterane ase okwagache birasi ebi tomente chicho ne serikali tokonye boli yanje etomenta abalimu nare gosabaiga challenges direnkenke chira ase skuru key stakeholders wherever you are toike skuru ya itwange asenge nyonto taite skuru ya shine mono wetania sia ikira mwalimu manembi yamana sega asengiya na balimu kubwaterana board members be skuru yembi yamana semere moko remia tiga twensi asoba monyasaye atosesenye uripotere gataseni Ndizi TV kura skuru ya St. Patrick's Mosocho ime county ya Kisii elitarane Josephat Hamisi.